Halo semuanya, di video kali ini, kita akan bahas cara menterminasi modular plug CommScope. Bahan yang diperlukan yaitu, modular plug dan juga plug boot. Dan alat-alat yang digunakan yaitu, jack neck tool, tang potong dan tang crimping. Dan berikut adalah nama bagian-bagian pada kabel UTP, dan spesifikasi kabel yang dipakai. Langkah pertama, dalam proses menterminasi modular plug, yaitu memasukkan plug boot terlebih dahulu. Selanjutnya, potong jaket kabel dengan panjang sekitar 6 cm, dengan menggunakan jack neck tool. Untuk cara penggunaan jack neck tool, pertama, tekan dan masukkan kabel ke dalam lubang pada jack neck, lalu, lepas dan posisikan jack neck dengan pas. Kemudian putar jack neck ke arah depan dengan 1 kali putaran. Tekan kembali dan lepaskan. Kemudian tarik jaket kabel yang telah dipotong. Selanjutnya potong benang halus menggunakan tang potong. Kemudian rentangkan pasangan kabel yang terpilin. Lalu potong bagian separator kabel. Kemudian buka semua pilihan insulation kabel dengan jack neck tool. Caranya dengan jepit satu insulation kabel dan putar untuk melepaskan pilihan. Selanjutnya luruskan insulation dengan menggunakan sisa jaket kabel.
Kemudian lakukan perapihan, dengan mengurutkan warna masing-masing insulation kabel. Urutkan sesuai standar ANSI TIA 568B, dengan mengikuti gambar di bawah ini. Rapatkan keseluruhan insulation, dan potong dengan menggunakan tang potong. Potong dengan ukuran 8 mm. Selanjutnya masukkan kabel ke dalam modular plug, dan pastikan seluruh insulation masuk hingga ke ujung. Setelah itu, masukkan plug boot ke dalam modular plug. Dan masukkan modular plug pada lubang RJ45 crimping tool. Setelah itu, tekan crimping tool sampai proses crimping selesai. Dan lakukanlah hal yang sama pada ujung kabel lainnya. Setelah keduanya diterminasi, langsung saja kita tes menggunakan alat sertifikasi kabel UTP dari Softing. Alat ini yang menentukan bahwa apakah kabel tersebut telah diterminasi dengan benar, dan sesuai dengan standar ANSI TIA EIA 568. Dan berikut hasil tesnya, menampilkan centang hijau atau pas. Dengan demikian, kabel tersebut telah lulus sertifikasi. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video selanjutnya.